Alanglitum apor si pen nelitum along kevang apot media korte atum aphan tame nelitum ahin pen chorolo. Lapen nelitum labangso a press meet kehang abangke lalo je nelitum kedamtang arni ini udalo la tarik abangke boiphis tame nelitum halaso arni abangke ASR atum aphan choningri pedolo, lasi halaso kapedo ahut ponpet pini an abangke nelitum bainong abangke longlo, mate nelitum a-salary tame long-etlo. Lasi laso kelong pen puthot nelitum kachoro chukangtung pu abangke nelitum la Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan si nelitum akero abangke piponlo, lapen laso alogot nelitum aphan la department, PHE department along pusitame la officer rank do-an atum aphan lapen nelitum aphan nangklem pon, nangkeklem piponbom SO asar atum aphan an pusitame nelitum ahin pen chorolo. Lapen ke nelitum keklem kedam asap sovet pusitame nelitum jongsi klem ponpe damde pulote hala lang kelong itum longledetji, lasi lason athaksi nelitum ta kedamtang tame onan chipadu ponlo, lasi non sitame nelitum so bainong longlok pen ke nelitum puthot keklem ponji aphansi nelitum kaiteng keklem ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Lapen ke nelitum abainong abangke la kedamtang March achiklo an abangke nelitum longthailo pusi nelitum pen pachinilo je dolang sitame hala abangke nelitum pu pachiki chethan pen chok-ikpo. Sitame la non jitu March achiklo pen non 4-5 months keparlo, boiphis tame lake mo longpo nelitum sitame isi sar aphan kachoningri chun kangtung abangke lalo je nelitum 4-5 months putame hala abangke mo alanglitum pen pini pon ata nelitum pen abang ahin pen abangke achiklo jonvang le nelitum aphan labangso abainong asapso vet pusitame nangpiponbom asonte nelitum ta keklem kedam abangke asapso avarsai doji pusi nelitum pachini poncholo. Lasi pini dak nelitum press meet kedo along abangke neli amo ako pachinidetlo, seta non si pachini thupo. Neli abangke la West Karbi Anglong Jal Mitra ahin laso a union ba association si nelitum kebilo, laso association along abang neli president arpu si denglo. Lapen pu alangli abangke general secretary lo, lapen pu alangli abangke vice president lo. Lasi nelitum labangso a press meet kepha ke neli la-an si than pachini poncholo. Kardom. CM sir aphansi choro parpiklo, heke nelitum kedamtang aningkan asonsi JJM along la Narendra Modi akehai tame alangli akemang along la Jal Jeevan Mission pu arongtin alongtin me lang kejun alang long-et nangji pu laso akemang along dak Karbi Anglong tame, Team Karbi Anglong lapen CM sir tame aning kehang along la Karbi Anglong arat aphan tame la JJM alang ronlo, pilo, lapen nelitum laso along hot nelitum la Jal Mitra tame nelitum choklem longlo, lasonsi klem bom vangbomlo. Amat angbong along nelitum kasiksak kesung salary bainong thak dokoklo. Sitame nelitum la sir along tame ha Diphu an akengri an damsi nelitum choningri damlo, bainong aphuthak tame. Lapen alangli tame arju pen halaso tame nang respond peme nelitum aphan, nang welcome peme, lapen nelitum chingki chethan nanglo. Lapen ajok nelitum puthot salary kelongthu apot alangliphan tame aphan chorolo, suri suri pen choro parpiklo. Lapen ako adunthu local MC pen chenglok, lapen department, PHE officer pen chenglok, BNRD officer pen chenglok, atum aphan sitame nelitum aphan ajonar lo pupe office akam nangklempi, kam nangpechokpi pen nelitum aphan salary nangpelong apot alangtum aphan tame nelitum media hoi pen chorolo.